Awle, a hmasa takin hun ṭha mi petu ei Pathien kuoma hin lawmthu ka hung hril ni sien la. Ka channel mi lo hlutsaktuhai popo in rengin in chunga a hmasan lawmthu ka hung hril bawk cheu a nih. Tuhin eini Hmar Sinlung Hills Council area ei inthlang ding a nih a. Chuleiin chun mipuihai lungril fim tak ei nei a ngai a tuhin. Ka lungrila hin video tawite hi siem hi an lang zing a, iem a ti ni aw ka tia, kar khat sung an ta. Ieng am ka hril chuong ding le aw ka tia na chu ka lungrila hin mi tur ut ut tu um ang hin a um a ni chu. Chu tuhin ka hung siem chuk chuk a nih a. Pathienin lungrila siem dinga a mi nawrna ni hin ka hriet a ni chu. Chuleiin chun Hmar tlangdung area sunga mihai popo le ka Hmar chanpuihai kuoma ka hril nuom cheu chu, tuhin ei inthlang ding a nih a. Hmar thimpui Zangkhawbung but hnan an mi ti hlak a ni chu. Hmar thimpui Zangkhawbung but hnan an mi hung ti hi, tuhin chu Hmar thimpui Zangkhuon ei bung but hnan an mi ti a hi ei ram ngei hi, ei tlangdung ngei hi a sukvar theitu, a siem ṭha theitu, an din thar theitu chu eini, eini nih. Tuhin mipuihaiin mawphurna insang tak ei nei ni chu. Sawrkar intum el lo ding. Sawrkar ei intum a ngai ta naw a, tuhin sawrkar thar Pathienin a mi pek ta. A hi ei ensin ve hi a ngai hrim hrim bawk a. Sawrkar tuta mi hi intum thei a ni naw a. Hi tuta ei sawrkar hin ruling-a in um thei ni. Ruling in ni chun chu kan ngaisak ding cheu a nih. An mi ti dim sa a nih a, ei CM khawm a hung a ni kha ni. Chun sawrkar hmasa MNF le Congress hai khan an mi lo kei ṭhuoi, ei lo thawpui ve ve an ta chu. Ana chu ei tlangdung hin hma ei sawn thei naw a. Ei inbet tlawk tlawk a, an im hning de maw, sir de, inchir thena, kha ang khan rethei kutdaw nun ang elin tuhin ei la um zing a ni chu. Ei thawpuihai kha an ṭha naw e, chu ang kha ang va ti kul dut kha a ngai chuong naw, a ra chu hi ei hmu el a, ei tlangdunga maw, ei Hmar area sunga khan. Chuleiin chun ei hmasawn theina ding chun Simtienghai saw an var a ni chu. Simtienghai sawn ruling taphawt kha an lo support thiem pei a. Sum le pai khawm a tam, chun mihriem saw harsa zawk zawk ang chi saw an vang a ni chu. A san chu rawngbawlin kan fe a, sim tawp kan tlung a maw. Tlabung tihai khawm khu Bangladesh le inrina kha ang tieng ramhai khawm kha kan zu tlung vawng a ni chu. Lai Mara ei tihai ang chihai khawm khan Mara ram sunga hai laihai khawm, Chakma ramhai khawm kan lut vawng a. An in le lohai khawm a ṭha, a san chu sawrkar lai an support thiem a ni chu. Sawrkarin kha khan a ngaisak em em a ni chu Simtieng kha maw. Ana chu eini chu ei zuk support ve khawm a, hlem bawl thei, nuom nuom a, an nuom ang ang hi hin, an nuom le ei hotuhai an ban a, an nuom ang zawng kha khan an zuk thlang nawk el a, an zuk sie nawk el a. Kha ang khan nuom nuom a thaw kul thei ang khan eini hi ei um a, a pawi bek bek a ni chu. Simtieng panga chu an inlungruol a ni chu maw. Chun develop kha ang project chi hrang hrang kha ang khan hma an lak thiem bek bek a ni chu. An inlungruol a, var huna an var a ni chu. Chun ei hla phuoktuhai khawma hla ṭha tak tak an mi phuok pek a. Ṭhangruolin lungruolin ti hla khawm ei sak a, kei khawma ka sak a tulai chu. Chun ei hnam hla mi phuok pektuhai, ei ram le hnam hmangaina hlahai maw, kha ang hung phuok suoktuhai kha in chunga lawmthu a hmasan ka hung hril nuom a ni chu. Hla thu ṭha tak tak Pathienin talent a pek cheu a, chu chu ei ram, ei hnam ta ding a lo nih a. A ropui ka ti taluo ni. A chung a ni lai zing chun ei thu le hlahai ṭha tak tak Pathienin a mi pek a, ei sak a, ei lampui dawr dawr hlak a. Ana chu ra insuo huna i mat a, ra ei insuo thei ta naw a ti hi lo inngaituo ve ta u. Chuleiin chun tuta ṭhangruol an hun, ṭhangruolin lungruolin ti kha ieng huna ding am a na kha kha hla ringawta sak ding am, lampui, zu le sa hmuna lampui ding ringawtin am a ni kha kha ei hla kha ei hmang ding. Ei hla thu ṭha tak tak hai kha. zu hmun sa hmuna lampui el dingin am a ni aw, ei hla phuktuhaiin an phuk le ti dam hi ka ngaituo vawng vawng hlak a ni chu. Ana chu a ni nawh. Ra insutir theitu ding chu eini mipuihai hi ei ni ta tu hun hun hin. Sawrkar hmasahai ve ve a khawm khan ra ei insu thei chuong naw a. A san chu nu le pa tak tak maw, nau tak tak angin an mi en naw ni chu. Tuta ei sawrkar tharhai hi hang test nawkin ensin nawk ei tiu. Nu le pa dik tak an tling thei am, an nau rila ra maw, an i hring suok ang tak takin am, an mi hmangai thei am ti khawm kha ei test ei ensin a ngai hrim hrim an chu. Ei nu le ei pa an tling zo am ti hai kha ensin ei tiu. Hi naw hi tum ensin chu ngei ta. Tuhin in candidate hai maw, independent khawm ni sien la, party danga inthoka an hung select khawm ni sien la. Khanghai kha ei lo suktling a ni khawma opposition tho ei ni ding an chu. Ei ṭhang lak dan hi ṭhangruolin lungruolin ti a ni naw zie chu tuhin. A khawsung mi an ngir a, khawsung mi hi an ṭha ei ti chun, iengtin am ni nga ta, khawdanghai lungril ei sukna ding, ei khawmihai chit khang khan ti ta inla, iengtin am ei ram hin hma sawn a ta aw, iengtin am aw ni ding, ngaituona fim kha lo hmang ta u. Tuhin khawsung mi ti lovin maw, a hnam a chi ang zawng khawmin, a kohran ang zawng khawmin ti naw ngei ta, a hnam angin inlungruolin inthuruol ei tiu. Ei Hmar tlangdung mi sukvar pek theitu ding sawrkar, tuhin Pathienin a mi pek maw ruling lai. Hi hi sawrkar hi, tuhin ei Zoram sunga chu eng maw an ni chu, khawnvar an ni, thil thaw theina roreltu an ni bawk a, chuleiin chun a roreltu tieng pang hi ei support tel kha eini chun ei thaw ding a nih. Chun ei la insin naw, la sawrkar ngai lo an ni bawk a, anni kha. Chuleiin chun hi hi la sawrkar ngai lo hai hi ei ensin ve hrim hrim naw ding a nih. Opposition ei va suktling khan iem ei ta dingin ṭangkaina um a ta, thil an thaw thei ding a, thil an thaw thei naw ding. Tu khawm hin ei tlangdung Tuivawl constituency chu ruling angin um inla khawm state sawrkar maw opposition biel ei ni tho a ni chu, thil a thaw thei chuong naw ding tu khawm hin. Thil MLA an ti vel hai kha ni el a ta, kha ang kha. Thil thaw theitu tak tak a roreltu Zoram pum a huopa a sunga roreltu chu tuta ruling lai hi an nih. Hi hi ei va support thiem chun, hi hi ei tlangdung ta ding khawma ei hmasawnna ding a nih ti hi an lang tlang kur a ni chu ti eini numawlhai khawma ei zuk hriet thiem a ni chu. Chuleiin chun a khawsung mi hi a ṭha e, ama hi nunghak a na ṭha lai a nia. Amani, ama chu a hausa pa ṭha taluo a nih, a khawsa thei a, ti tieng pang a, chu chu kan hnampui a nia, ti tieng kha kan kohran a nia, ti tieng kha, khang tieng khan ei tlangdung hmasawnna ding khang tieng khan en naw ma niu, a hnam angin inlungruol ei tiu, ṭhangruol ei tiu, a chi ang zawng dama lo fe nuom pawl dam ei um a, a kohran ang zawng khawma lo thawpui nuom pawl ei um a. A hnam a chi peng ang zawng, a khawsung mi ni ang zawng hai dam kha. Kha kha ei hmasawnna ding, ei tlangdung varna ding a ni naw, a eng sukna ding a ni naw nih. Ei eng sukna ding chu maw, sawrkar lai hi, a hi, thlawp ei ta, support ei ta, ei sawrkar, ei supportna nana chun ei tlangdung hi iengin khawkin am mi hung buoipui naw nga ta. Eini numawl te an thawk khawm hin a zuk inhriet tlang thei le na ti. Thlem thei ni um naw mani, cheng hni khat chau hnawt naw mani aw. Cheng hni khat chau ei hnawt lei hin ei Hmar area hai, ei ram a changkang thei nawh. Thimin tuhin Zangkhawbung bu hnan an ti. Thangkurin ka bum fing zo lo che u a ni a ti ang khan ei var thei chuong naw reng reng. An mi hung intiem thup thup a. Taka ei lo sawn a ni chu. Taka ei sawn a kha kha. Ei ther lo ieng ieng amani khang khan an mi hung thlem a. Ei lo zui a. Cheng hni khat chau kha ang khan, inchawk thei ang khan ei lo um vel a ni chu. A poi ka ti taluo hieng dam hi. Ei hma tieng hun, ei ram inṭhangna ding, a var sukna ding, a changkangna ding, sum le pai an leng tamna ding, ei changkangna ding, ei hmasawnna ding kha ngaituo ngei tiu. Chuleiin chun hi lai ei insung ngai mi ding chau kha ni loin maw, ei tlangdung area ei ṭhenum khawm a hung changkang suok a, ei ṭhenum khawveng, ei in le lo, ei lampuihai, iengkim hi a hung ṭhat theina ding chun ruling ei support thiem kha a ngai a ni chu. Opposition ei thlang tling khan iengkhawm an mi thaw pek chuong naw ding aw, anni le anni hung lien an ta. Chu chu bak chu hmabak a um naw ding. Thil an thaw thei chuong naw ding, opposition poizie chu ei hriet, tuta ei sawrkar tharhai hin. Politics-a hin Pathien lalram hung tlung raw se tiin Pathien hmahai khawm faru lo dinga intiem an nia. Kum 5 term hung chel an ta, chu chun sawiselna ding le ding naw chun hriet a ta. Kum khat khawm tuhin an la fe naw nia. Taka hin a thei paling kaw hin lo sawisel nuom pawl maw, indikna, an indikna chu chu an thilthaw chu ieng am a na ti hre chieng si loa, kha anga lo sawisel tawk kha ei tam em em a ni chu. Chuong ang chu ni lovin, ensin phawt ei ta kum 5 term-a khawm. Chutaka chun an thaw ṭhat le ṭhat naw, mi hmasahai, sawrkar hmasahai nek khan an ṭhat le ṭhat naw kha an lang ding chau a ni chu ti. Chuleiin chun i duh zawng vana an ti angin leia pawh ti ni raw se ti nia. Chuleiin chun ei Hmar tlang dunga khawm hin vana mihaiin an thaw ang chu, eini tlang dunga khawm hin thaw ni raw se ti hi mipuihai mawphurna ni chu ti. Chuleiin chun mipuiin mawphurna ei nei, ei sawrkar thar bi fak ruk ding um sien khawm faru nuom lo ding ṭhi, Pathien hmaa khawm intiem ngam ṭhiuhaiin tuhin ram an mi kei ṭhuoi ṭan mek a nia. Hi hi tieng pang hi support thiem inla, ei tlang dung hi chu hma ei sawn ngei ngei ding ti hi Pathien hming khawma chieng takin ka zuk ka puong ngam tawp a nih. Chuleiin chun a hi video siem ding khawm hin ka lungrila hin thu hril ding hlak chu ieng am ning a ta ka hriet nawna chu a mi nawrtu um tlat leiin ka hung siem a nia tu khawm hin. Chuleiin chun hi taka hin point ṭha tak takin tuta in candidate tienghai khawm hin an hung siem el thei, ruling ngina an i hung the dawk ni lo, ei khing tieng panghai maw. Ana chu khang point ṭha tak tak kha ni sien la khawm, u sawm ei saw va awi ei ti. Mei tak tak rawm i lo sawn maw, hmangaitu der nei thangzai nih zui naw rawh ka thla nun chawlna an naw ti ang deu khan. Hmangaitu der nei thangzai an ni thei a ni chu. Chuleiin chun zui naw rawh ka thla nun chawlna an naw, zui naw ngam ei tiu aw kha kha chu. Chuleiin chun mi hmangaitu tak tak, nu le pa tak tak ni dinga tuta ruling hi thlang sin phawt ei ta. Hmangaitu derhai chun an mi lo der ta a. Chuonghai bawk chun tu khawm hin an hung der nawk a na. Zui naw rawh ka thla nun chawlna an naw ti ang khan zui naw ngam phawt ei ta. Tuta mi chance ei nei hi bawpel lovin, tuta ei chance nei ṭhat taluo hi state sawrkar maw ruling a hi, hi hi tieng pang hi zuk support phawt ei ta. Ṭhangruolin lungruolin ti ei hla phuoktuhaiin an lo phuok a. Inthuruola inkeikhawm a hun ta tihai khawm a nia. A chu iengtik huna am ei inlungruol, ei inthuruolna ding kha iengtik huna dinga hmang am? Tu hun hi an naw dinga Lalnu Esther khawm kha a nia. Tu hun hi an naw mani a tia, kha a lalna maw kha kha vel a thuneina a hmang suok theina ding huna kha, kha kha a ni lei khan dan naw angin lal hmahai khawm a zuk ngir lawp lawp a ni kha. Chuleiin chun tu hun hi an naw maw Hmar mipuihai, Hmar tlang dunghai maw a sunga mipuihai hi ei inthuruola, ei thilthaw theina tu huna hi ding hin ei ram hmasawnna ding sukvar theitu ding chun tu hi ei chance maw nei ṭhat lai tak a ni ding a ni chu. Chuleiin chun sung le kuo tieng pangin in en naw ngei ta, party tieng panga khawm en naw ngei ta, a kohran a chi le kuong ang zawng khawma en lovin, tuhin ei tlang dung Hmar area ṭhangruol an hun, inlungruol an hun ti kha ka hung ngen nuom tak zet cheu a ni chu. Chuleiin chun Pathienin i dit zawng vana an thaw angin hnuoia khawm thaw ni raw se a ti ang khan, ei tlang dunga hin chu chu ram chu a hung ngir theina ding chun inthuruola inlungruolin, sung le kuo, chu hi le kuonghai khawm hung ngirhai khawm ni sien la. Ei Hmar tlang dung a varna ding lema ruling tieng pang ei support thiem hi ei ni ta ding chun chance ṭha taluo a ni ti kha. Kha kha i lungril ngaituona infim tak kha mi lo put pek unla. Chuleiin chun ei tlang dung ei hmangai tak zet a, ei ram ei hmangai tak zet a, ei hnam ei hmangai tak zet a ni chun tuta ei chance bawpel naw hram hram ei tiu aw ti kha ka ngen nuom cheu a ni chu aw. Chuleiin chun ei khawsung ringawta khawm hin thaw ding a tam taluo ni chu, khawtina hin siem ṭhat ngai hi a tam taluo ni chu. Chuleiin chun a hi tuta ei constituency sunga khawm hin hi hi khawnvar hi ei sit eng a ni phawt chun a hi tlang dunga khuo um po po hin kha kha khawnvar ei sit eng khan, eng kha chi hrang hranga khan a va sit eng thei pei ding a ni ti kha ruling tieng panga ei support phawt a, ei candidate maw, eini tieng panga ZPM le HPC in candidate an i hung, ruling le HPC in a candidate an hung set hai hi. Kha kha mipuihai ei tlang dung maw Hmar area mipuihai khan lo thlang, lo vote seng ding cheun ka ngen cheu a ni chu. Chuleiin chun hi hi ei ta dinga, ei lampui, ei khawnvar ni bawk maw, ei lam thar ding, mi siem pek theitu ding chu tuta i ruling hi a nia. Chuleiin chun sim tienghai an var saw i saw neka i chance ṭha saw ei nei a, varna hin i talu um lovin, anni khawm khang khan sawrkar taphawt kha an hung support saw, sum le pai an leng nasa ni chu. Kan fe nasa taluo rawngbawla hin, chutaka chun VC khawtlang ṭhuoituhai khawm ṭha tak tak in, inlungruol inthuruolhai khu chu hmu an hawi a ni aw, an hang chei mawi a, hmun hnawk a um am. Khawtlang ṭhuoitu NGO hai le khan an hang fang a. Hi lai hi, hi lai sukfai a ngai naw kan ta hi ti, ti dam maw kha ang khan an check vawng an chu khawsunghai. Hi lai hin ieng am thaw a ngai a ti hai kha kan mit ngeiin kan hmu a nih. Kha ang kha a nia. Chuleiin chun ei khawsung, ei tlangdung lam khuhai siem ṭhat ngai po po a tam taluo ni chu. A mi siem ṭha pek theitu ding a hmangruo tuhin ruling HPC kha kha i thawhona ina candidate an hung set hi. Ei lo support a, ei lo vote tling a ni ngat chun khawtin hi a eng ding ti hi ka hril ngam sak a nih. Chuleiin chun i tuta ei sawrkar i ruling mek hai hi an ṭha taluo ni, an simet naw ni, mi thiem, mi var an ni ṭhal a nih. La sawrkar ngai lo a nia. Bible-a khawm khan a lo hril a, roreltu mi thar hung suok an ta, hotu thar hai hung suok an ta, a ti kha maw. Chuleiin chun hi hi khawvela lalhaiin ro an rel lai ngeiin van Pathienin hi khawvel hin a lalram an din ding thuhai khawm Bible-a lo hril sa vawng a nih. Chu chu lalram indin theitu ding chun mipui ei poimaw tuhin. Thuneitu, roreltu thar chu an hung suok ta ngei ni tuhin maw, an hung ngir ta ngei a. Chuleiin chun ei thaw ding chu mipuihan tuta ruling lo support a, ei ram hi sukvar ei nuom tak zet a, ei hnam chawisang, lak suok chawisang ei dit a, khawvel hrieta Hmar nauhai hi hnam ropui tak ei ni zie ei intar suok theina ding chun tuhin inlungruol a, ruling ina a hung set maw, kha kha HPC le ZPM ṭhangruol ina, ṭhangkawp ina, i candidate an hung siem hi lo support ei tiu hi ei ta dinga eng a ni ti kha mipuihai ka hung incha lawm lawm cheu a ni chu. Ka lungrila hin chu chu thu chu ni naw ni, hril ding hin a mi turtu maw, hril a ngai ni chu tuta ka hung hril hai kha ka thiem naw hril ding chu, hienga video thaw lo a, lungril ngaituona inkhat hai chu a tam taluo ni chu na chu ka thiem chuong naw ni. Hi pulpit-a ei ngir a, ei hril ding a bo vawng ei ti ang deu khan tu khawm hin a bo a na chu. Tuta ka hung tarlang suok thei ang chin kha chu inthuruol, inlungruol, thu le hla a ei lo phuk kha, zu le sa chenna mei mei a sak naw ngei ta. Thu le hla kha, kha ang mei mei khan a hril mei mei khan liem naw sien la, ra insutir theitu chu ei ni, tuta ei vote thlak a ni hung hril ding ni. Ei hmangai, ei vote dinga, ei ram hmangaitu dinga, ei in candidate hai hi an ṭha vawng ṭhat chu. A na chu thil thaw thei le thaw thei naw an um ding a nih. Opposition ei ni ta, ei lo ni hrep ta. Thil ei thaw, a thaw thei am opposition khan. Ruling in thil a thaw thei am ti kha a hre chiengtuhai ei nih. Thil thaw thei le thaw thei naw tuhin an um a. Chu chu an hung candidate mek a na. Thil thaw thei kha ei ram hmasawnna dinga thil mi thaw pek theitu tieng, ruling tieng kha ei support el hin ei ram hi suk engin a um ding a nih ti hi a zuk inlang tlang awr a ni chu. Sawiseltu um an ti tu khawmin hi hi video hi mi hung sel kaltu um ngei ngei an tih. A na chu ei tlangdung, ei ram Sinlung Hills area maw, hi hi a council area sung hi hi ei hmasawnna ding chun chu tuta sawrkar lai ei support el kha ei thaw ding a ni mipuiin maw. Chu kha ei thaw ding ei chan an ta tuta hi ei thaw naw a ni vei chun chu khu taka, khu taka nil, ei inbet nawk ding, ei hmasawn dan ding angin hma ei sawn naw ding ti kha chieng em emin an lang a ni chu. Chuleiin chun ka unau, Sinlung Hills Council area sunga mihai po po, a kha tlangdunga um po po, Hmar mi khawm, Hmar mi naw khawm ei ni vawng a nih. Chuleiin chun ruling tieng hi ei Hmar tlangdung a hung changkang a, a eng a, hma a sawn theina ding chun lo support seng dingin, lo vote seng ding cheuin ka hung ngen tak zet cheu a nih. Ka channel mi entuhai in kuoma lawmthu ka hung hril cheu, ka lawm tak.